Tips ampuh menghilangkan ngorok saat tidur. Di dalam video ini, kami akan memberikan tips-tips yang sangat membantu untuk menghilangkan ngorok saat tidur. Ngorok bisa mengganggu kualitas tidur Anda dan juga mengganggu pasangan tidur Anda. Mari kita mulai. Langkah pertama dalam mengatasi ngorok adalah mengidentifikasi penyebabnya. Beberapa penyebab umum ngorok antara lain adalah kelebihan berat badan, posisi tidur yang salah, masalah hidung tersumbat, atau masalah dengan saluran napas bagian belakang. Jika Anda memiliki kelebihan berat badan, menurunkan berat badan dapat membantu mengurangi ngorok. Melakukan aktivitas fisik secara teratur dan menjaga pola makan yang sehat akan membantu mencapai berat badan yang ideal. Mengubah posisi tidur juga bisa membantu menghilangkan ngorok. Tidur dengan posisi miring atau tengah akan membantu menjaga saluran napas terbuka. Menggunakan bantal khusus untuk tidur miring juga bisa membantu. Pastikan hidung Anda tetap bersih dan tidak tersumbat. Menggunakan semprotan saline atau memanaskan air untuk menghirup uap dapat membantu membersihkan hidung dan membuka saluran napas. Konsumsi alkohol dan merokok dapat mempengaruhi kualitas tidur dan menyebabkan ngorok. Mengurangi atau menghindari konsumsi alkohol serta berhenti merokok dapat membantu menghilangkan ngorok. Jika ngorok Anda masih berlanjut setelah mencoba tips-tips sebelumnya, penting untuk berkonsultasi dengan dokter. Dokter dapat membantu mengidentifikasi penyebab ngorok yang lebih serius dan memberikan saran serta pengobatan yang sesuai. Itulah beberapa tips yang dapat Anda coba untuk menghilangkan ngorok saat tidur. Ingatlah bahwa setiap orang memiliki kondisi yang berbeda, jadi eksperimenlah dengan tips ini untuk menemukan yang paling cocok untuk Anda. Terima kasih telah menonton video ini. Semoga tidur Anda menjadi lebih nyenyak dan bebas dari ngorok. Sampai jumpa.